Teron Nokhum throk atum Aru niphai 11, 2025 arni Nijang Karbi Anglong Rongrak Ronghang Rongbong along Pinpo Arani mate Rongbang Sokthon hako pirthe sining chiklo arni plangrap penta Karbi akhei atum bisar kidar aron chorkli chophejo aron choklim botor kekul bisar kidar kirim kebi arnam arni amo kalana kalaho atum kedo adim lake Rong Arak Ronghang Rongbong pusi pulo. Manpeng Karbi Recho atumsi dolo, kaprek kaprek akur atum ta arong bang dorep apotsi soksang tangka maha hen phiroi chethon damreppo. Lasi Rongbang Sokthon mate Pinpo Arani pu hotponlo. Teron Chingrum Tiripi Amei atum ahin pen patirpi ponsi Rongchet Cholindok aphan Teron Nokhum throk chingrumsi soksang tangka maha chethon damsi chethan chepare amei dopon. Bangso amei chepahemphu pon lake Teron Chingrum Tiripi Amei dunmeiphu Rupsing Teron ahin pensi pachunpon. Bangso along Karbi Recho Longsing Ronghang lapen Kathar Bura pen chenglok Sinot Miji atum ta chetongdun. Kachopha aluhi DFO chetongdun lapen Nihang Nijang ateron an chetongsi bidi sore chethan chimum pen mei mesen me-et pen pachunponlo. Tangte non alanglitum alamthe pen le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Itum dak. Itum yang sudah soal Sixth Schedule alam ke hang jo hai. Mane itum dak, mane politics ta pathuilo. Sixth Schedule ke di, ko mane election ta chephailo. Ida me Sixth Schedule ke dak masi ot e pulote hai. Sixth Schedule si avedet. Agar bi akhei ta areng avedet. Si hala areng kelok ahut, 1834 ahut, areng kelok alam ahut ta, neli kanglo, Karbi atum ke si, hai jangthin. Dak Pinpo do, Habe do, de, rong asar do, rong asar do, guru ke men do, bosa po do. Laso apotsi, itum ke recognize do. Karbi akhei aphan. Lahelo de si, apor dam bolo pot mo, chethan bom, chimum bom na, aphrangsi, Teron Nokhum throk, ne korte ne muti, ne hembang, hemthe, angton kota nangtum, laso, nangkarcho thai apot, choro lo, pen kadokave, don rap pen chenglok, nangchetongdun kota, choro lo. Choro.